Apaan tuh? Kepo. Pesan lagi kayak gitu. Itu apaan tuh? Pep baru ini bos. Coba sedot, bisa. Itu biasanya itu kesalahan pemula yang mana mereka kebanyakan tidak tahu ada cara nyisup MTL dan DTL gitu. MTL apa? MTL. Yang pertama MTL itu cara nyedotnya nyantui kayak misalnya ya sebats lah, sebats pasti tahu cara MTL. Dan kalau mau ngisep barbar kayak tadi lo harus pakai set yang kayak gini yang support DTL. Pakai set kayak gini tapi beli, jangan pakai punya gue. Iya beli. Kerja. Yang kedua juga lu bisa pakai liquid fruity dulu. Ini lu pakai liquid apa nih? Lu pakai ini nih rasa melon. Nah itu udah bener tuh liquid fruity. Terus juga yang kedua nih, gak salah pentingnya nih, itu nikotinnya. Itu nikotinnya berapa? 10. Nah itu tuh. Tapi kok masih batuk ya? Berarti yang salah tuh cara nyedotnya emang ente barbar, jangan barbar kayak gitu. Baterainya kali ini kenceng banget nih. Full nih. Salah nih.